Assalamualaikum, ini dia bahan-bahan untuk membuat wedang jahe instan ya, yang tinggal seduh. Oke, yang pertama ini ada jahe merah dan jahe putih 1:1, sudah saya cuci bersih. Lalu kita parut, tujuannya untuk memudahkan atau mempercepat proses blendernya nanti ya. Jadinya seperti ini. Lalu ini saya siapkan 1 liter air untuk pencampuran blendernya ya. Lalu ini kita blender, di blender sampai halus. Kemudian ini kita saring. Kita saring menggunakan kain untuk memudahkan proses pemerasannya ya. Ini sudah proses penyaringan saya yang kedua. Pastikan jahenya benar-benar kering ya, yang sudah kita saring, benar-benar airnya sudah keluar semua. Nah, jadinya seperti ini. Tuh, dia benar-benar kering ya. Nah, ini ampasnya bisa kita buang saja atau bisa untuk makanan ayam. Ini dia. Ini sudah semua saya blender ya dan saya saring. Dan ini kita tunggu, kita diamkan selama lebih kurang 1 jam. Oke, ini sudah 1 jam. Sekarang kita mulai untuk memasaknya. Masukkan air jahenya tadi, masukkan sampai airnya habis. Dan dia meninggalkan sisa endapan ya. Endapannya ini seperti tepung. Nah, ini tidak usah kita masukkan ya. Oke, kalau sudah, kita hidupkan apinya. Api sedang cenderung besar ya. Lalu masukkan serai. Ada gula merah. Dan juga ini ada rempah-rempahnya. Untuk takarannya saya sudah tulis di deskripsi ya. Lalu ini kita aduk. Ini sesekali kita aduk sampai airnya menyusut kira-kira 50%. Rempah-rempah dan serainya benar-benar meresap ke dalam jahenya ya. Oke, ini sudah surut airnya sekitar 50%. Kemudian ini kita saring ya. Lalu kita masukkan airnya yang sudah kita saring tadi. Kalau sudah, ini kita aduk-aduk. Jangan lupa apinya api sedang, menggunakan api sedang, tapi cenderung kecil ya. Kalau sudah mendidih,
masukkan gula pasir, lalu ini kita aduk. Kemudian yang terakhir ini ada garam. Oke, ini kita aduk terus. Di proses yang ini kita tidak boleh berhenti mengaduk ya. Dia harus benar-benar diaduk sampai selesai proses pemasakannya. Nah, ini dia sudah mendidih. Jangan lupa tetap diaduk untuk menghindari gosong bagian bawah. Nah, ini selanjutnya dia sudah mulai sedikit menyusut ya airnya. Harus tetap diaduk. Oh iya, buat yang belum subscribe silahkan subscribe ya. Oke, ini dia sudah mulai halus buihnya. Tetap kita aduk terus ya. Oke, ini sudah mulai menyusut airnya, dia sudah mulai semua menjadi buih. Jangan lupa ini tetap kita aduk ya. Manfaatnya sangat banyak banget loh untuk kesehatan kita. Wedang jahe ini sangat bagus untuk kesehatan dan minum sehari-hari. Jangan lupa diaduk terus. Nah, ini sudah mulai hilang airnya. Jangan lupa terus diaduk. Kemudian dia sudah mulai mengental seperti ini. Jangan lupa diaduk terus. Ini sudah mulai mengeras ya. Oke, ini dia sudah menjadi seperti pasir. Tapi ini tetap kita aduk dan kita tekan-tekan karena dia sudah mulai ada yang menggumpal. Oke. Nah, ini dia sudah menjadi tepung ya. Dan jangan lupa kalau sudah seperti ini apinya kita matikan. Biarkan dia terus diaduk sampai benar-benar dingin. Ini sudah saya pindahkan ke dalam wadah lain ya, untuk mempercepat proses pendinginan. Jangan lupa terus diaduk. Sampai dia benar-benar dingin ya. Oke, ini yang sudah dingin, jadi dia teksturnya benar-benar seperti tepung. Gumpalan-gumpalannya ini bisa kita blender. Oke, ini mau saya saring dulu.
Nanti sisa saringannya yang sudah tidak bisa disaring bisa kita blender ya, menggunakan blender kering. Dan kalau sudah di blender, sudah bisa kita campurkan lagi, kita saring lagi ke dalam saringan. Minuman ini sangat baik loh untuk tubuh, sangat sehat, diminum sehari-hari untuk menghilangkan batuk, menghangatkan badan, dan banyak lagi manfaatnya. Nah, ini dia tekstur yang sudah saya saring. Oke, ini saya lakukan sampai habis ya. Nah, ini dia sudah siap, sudah selesai prosesnya, sudah bisa kita simpan. Dan ini alhamdulillah bisa bertahan sampai 5-6 bulan ya. Bisa kita simpan dan kita tutup rapat. Oke, ini sudah saya bikin wedang jahenya, benar-benar sangat sehat dan segar di badan. Bisa tiap hari kita minum atau untuk dijual juga boleh. Terima kasih yang sudah menonton ya, jangan lupa subscribe-nya, dan selamat mencoba di rumah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.